Ntawm no kuv yuav los tham txog ib yam xav sij huam rau nej tau mloog. Puag thaum peb nyob rau nram lub zos Vib Nais, ces muaj ib tug niam tais, nws tus txiv tuag lawm, nws tsis muaj txiv, nws tus txiv tuag lawm, ces nws tsuas yog muaj ib tug me ntxhais xwb, tsis muaj tub li. Nws muaj ib tug me ntxhais xwb ces kuj tiav hluas nkauj loj loj lawm thiab, kuj yog neeg es zoo nkauj thiab uas hlub tshiab khiv ntawd. Ces txawm muaj ib tug es tub hluas txawm tuaj tham tham nws tus ntxhais ntawd lauj, ces txawm yuav yuav nws tus ntxhais. Yuav yuav nws tus ntxhais no ces tus niam tais ntawd nws cov kwv tij txawm hais tias, yog lawv yuav yuav koj tus ntxhais no ces koj tsis txhob es yuav nyiaj, es koj twb tsis muaj tub ces cia koj nrog tus vauv thiab tus ntxhais nyob xwb. Txawm hais li ntawd rau tus niam tais ces tus niam tais hais tias, ua li ntawd los yeej tau, tsuas yog tus ntxhais thiab tus vauv hlub tus niam tais ces tus niam tais mam nyob nrog tus ntxhais thiab tus vauv no lauj. Tus tub hluas ntawd txawm yuav tus ntxhais ces nkawd txawm li sib yuav ua, ces txawm li ua ib pluag mov rau sawv daws noj es paub hais tias nkawd sib yuav lawm xwb no ces tus niam tais txawm los nyob nrog tus ntxhais thiab tus vauv lauj. Ces nyob tom qab no nkawd kuj muaj me tub me nyuam tag, ces tus ntxhais hlob nkawd muab hu ua Ntxhiav no. Ces tus ntxhais hlob ces nkawd muab tis lub npe hu ua tias Ntxhiav. Ces thaum peb nyob rau nrad ces thaum ntawd mas peb niaj hnub mus ua ke mus ua si thiab, kuj yog es nws li phooj ywg thiab. Thaum nyob nrad mas sawv daws tseem yau, niaj hnub mus ua si. Ces thaum es kuj loj me ntsis lawm thiab, kuj loj tiav me nyuam tub me nyuam ntxhais lawm thiab. Tus vauv ntawd los kuj tsis tshua hlub tus niam tais pes tsawg thiab lauj. Ces tus niam tais thiab tus vauv niaj hnub sib ceg thiab. Tiam sis mas tus niam tais ntawd kuj tsis muaj tub muaj nyab ces nws kuj ib siab nrog tus vauv nyob, kuj sib ceg sib ceg zoo ib yam li tej niam tub thiab xwb. Ces lam nyob lauj, nyob nyob ces lub sij hawm ntawd ces lub xeem Vib Nais tawg ces tus vauv thiab tus ntxhais ntawd txawm li ua npe ces tuaj mus rau nram Phab Nab. Tuaj mus txog rau nram Phab Nab ces kuj mus nyob nyob nrad ces ho xav tau tswv yim hais tias, ub, ntshe yuav tsis mus rau sab tim ub lauj, ntshe yuav tawm mus ua neeg Thaib. Hais li ntawd lauj ces tus vauv txawm hais li ntawd ces tus vauv txawm, tab tom lub sij hawm ntawd ces yog lub sij hawm es cov tib neeg khiav hav heev tuaj mus nyob rau tom lub zos es qhov tsua. Ces tus ntxhais thiab tus vauv nkawd txawm xav hais tias, ub, mus ua neeg Thaib los ntshe txom txom nyem ces ntshe yuav tau khiav mus nyob tom lub zos es pob tsua tod, tom qhov tsua no ces tus ntxhais thiab tus vauv ntawd txawm coj tus niam tais thiab cov me nyuam, coj Ntxhiav lawv khiav tuaj mus nyob rau tom lub zos pob tsua lawm lauj. Ces lawv tuaj mus nyob tom lub zos pob tsua ces tus ntxhais ntawd los kuj tiav hlo hluas nkauj zoo zoo nkauj lawm. Ces los nyob nyob tod tau ib ntus lauj, ces tus niam tais txawm laus laus lawm, tus niam tais txawm mob mob, tus niam tais thiaj li tau tag sim neej lawm. Tus tub thiab tus ntxhais ntawd txawm muab tus niam tais ua dab ua qhua tag ces muab pov tseg lawm, coj mus faus lawm. Tas ces los nyob tau ib ntus tom qab no tsis ntev xwb ces tus ntxhais ntawd txawm muaj ib tug hmoob lub npe hu hais tias Pov. Nws txawm tuaj nyiam nyiam tus ntxhais hluas nkauj es hu ua Ntxhiav ntawd lauj. Ces tus Pov ntawd txawm tuaj tham tham tus Ntxhiav ntawd ces tus Pov yuav yuav ua poj niam. Ces nkawd kuj sib tham sib tham tau ib xyoos ces nkawd kuj zoo nkaus li muaj kev hlub loj zuj zus tuaj lawm lauj. Ces nkawd txawm li sib yuav los nyob ua ib ke. Los nyob ua ib tse ces, los nyob nyob ces nkawd pheej mus ua hauj lwm, mus ua ua hauj lwm kuj rov qab los tsev. Ces tus poj niam es hu Ntxhiav ntawd nws txawm cia li muaj ib plab me nyuam lauj. Kuj muaj ib plab me nyuam ces kuj yug tau ib tug me tub, yog tus hlob. Kuj txawj txawj nkag, kuj ho loj lawm thiab. Ces tus me nyuam hlob ntawd nws txawm muaj tau ob lub xyoos, tus niam ho rov qab muaj dua ib tug nyob rau hauv plab lauj. Ces ob niam txiv ntawd los kuj hais lus tsis sib hum pes tsawg thiab, hais lus tsis tshua sib hum pes tsawg thiab, ces tus txiv pheej mus ua hluas nraug. Ces tus niam chim chim thiab ces hais lus tsis sib haum. Xyoo ntawd ces tus niam txawm muaj tus me nyuam ntawd ib plab lauj, ces tus niam txawm ua ib zaj npau suav hais tias, ab, txawm muaj ib tug Hmoob los hais rau tus niam hais tias, Ntxhiav, ua cas nej ob niam txiv hais lus tsis sib haum li? Es puas yog koj tus txiv mus tham tham hluas nkauj es koj nyuaj nyuaj siab na? No ces thaum ob peb hnub ntawd mas tus niam ntawd thiab tus txiv mas hais lus tsis sib haum mas tus niam kho kho siab, ces tus niam txawm seev seev. Ces txawm hmo ntawd txawm npau suav hais tias tus Hmoob ntawd los hais tus niam li ntawd, es koj nyuaj nyuaj siab es koj tus txiv mus ua hluas nraug koj thiaj li nyuaj nyuaj siab los? Ces txawm hais no rau Ntxhiav ces Ntxhiav txawm teb hais tias, yog kawg. Ob, ces teb li ntawd tag nrho ces Ntxhiav txawm hnov dheev los, ob, yog npau suav xwb. Cas yog npau suav xwb a? Ces Ntxhiav tag kis Ntxhiav txawm piav qhia Ntxhiav tus txiv. Ces niag txiv txawm tias, Hab, nej ces noj tsau npau suav ntau xwb, niam muaj tus laij dab tsi na. Niag txiv txawm cem cem li no xwb lauj. Ces niag niam kuj xav hais tias tej zaum tsis muaj dab tsi, ces kuj tsis li nyob li ntawd thiab. Nyob nyob tau ib nyuag tog hli tom qab, ces tus niam plab me nyuam loj zuj zus tuaj lauj, ces tus niam txawm pw, txawm rov qab npau suav hais tias, ua cas tus Hmoob ntawd txawm rov qab los hais rau tus niam hais tias, Ntxhiav, seb yog koj nyuaj nyuaj siab no ces zaum no kuv los kuv los coj koj nrog kuv mus, kom koj seb koj txoj kev nyuaj siab puas ploj. Txawm hais li ntawd rau Ntxhiav lauj. Ces Ntxhiav txawm hais tias, Ab, es ntshe kuv tsis tau nrog koj mus. Ces tias, Ua cas? Ub, tsis nco qab es tiag yom, koj twb ev ib lub nra es koj tsis txhob, ntshe kuv tsis tau coj koj mus. Yog li ntawd ces tos hnub twg es koj muab koj lub nra koj tso tso es kuv mam li coj koj nrog kuv mus mas. Ces Ntxhiav txawm hais tias, Ub, xyov kuv puas kam nrog koj mus a, kuv muaj ib tug me nyuam lawm kuv hlub hlub li. Ces tus Hmoob ntawd txawm hais rau Ntxhiav hais tias, Es koj tus txiv twb tsis hlub koj es, ces cia es koj muab koj lub nra ntawm ko tso tso es kuv mam li los coj koj nrog kuv mus xwb. Ces txawm hais li no tag ces Ntxhiav txawm tsim dheev los. Ab, ua cas npau suav txawv luaj no ne? Ces Ntxhiav kuj pib txhawj Ntxhiav tus kheej thiab lauj. Ces tus txiv ntawd los kuj tsis muaj niam thiab ces tsis pom qab yuav piav qhia leej twg ces txawm rov qab tham qhia tus txiv hais tias, Ab Pov, ua cas kuv lam ua ib zaj npau suav hais tias muaj ib tug Hmoob los hais kuv hais tias yog kuv kam no ces nws coj kuv mus, tiam sis mas kuv tseem ev lub nra es tos kuv muab kuv lub nra tso tso nws mam los coj kuv mus. Ua cas hais li ntawd ne yom, es yog dab tsi ne? No ces Pov txawm cem cem hais tias, Ho, cas tus niam plab zais zis li koj ko leej twg coj koj mus na? Zoo koj ko, tus niag neeg qiv neeg ntsuav li koj ko, neeg los neeg twb tsis xav yuav, dab dab cas xav yuav lawm. zoo li koj ko ces yeej tsis muaj neeg xav yuav li. Ces niag txiv txawm cem cem niag niam xwb, niag txiv tsis kam. Niag niam txawm hais tias, Ab Pov, kuv xav mas koj ua ib thaj neeb kho kuv yom. Ces niag txiv cem cem lauj, niag txiv tsis kam ua neeb kho niag niam lauj. Ces niag niam kuj txhawj txhawj niag niam tus kheej thiab. Ces nws txawm tsis nco qab hais tias yog li ces yus twb muaj niam muaj txiv mus tham qhia yus niam yus txiv. Nws txawm txhawj txhawj nws tus kheej ib leeg ces nws txawm tsis tham qhia nws niam lawm lauj. Ces nyob nyob txog caij es nws so lauj. Txog caij nws so ces nws txawm mob plab, ces tsis ua neeb kho tus nyab ntawd lauj. Ces tus nyab ntawd txog hnub ntawd nws mob mob plab ces, o, txawj li coj mus yug me nyuam lauj. Ces kuj mus yug tau ib tug me nyuam tub es phav phav dawb dawb thiab lauj. Ces yug tus me nyuam tag nrho ces ua cas tus niam lub ntsej muag cia li ntshaus kiag lauj. Tus niam ntsej muag ntshaus kiag ces ua cas tus niam ib ce ntaug tag ces tus niam cia li tsis muaj zog li lauj. Ces tsis muaj zog li ces tus niam cia li plhu daj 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 ces cia li tuag na. Tus niam cia li tuag ces, o, ces tus niam cia li tuag lauj. Ces tshuav tus me nyuam mos mos ab ntawd rau tus leej txiv tu lauj. Ces txij hnub ntawd los ces tus txiv txawj li tsis tau tes mus tham hluas nkauj lauj, niaj hnub los tu tus niag me nyuam mos mos ab ntawd. Ces tus leej niam ua ib siab tuag ces ntshe twb yog lawv, tus txiv pheej tsis hlub tus niam, tus niam kho kho siab es ntshe lawv twb los yuj tau tus niam lub siab es twb los coj tus niam. Tiam sis mas dab vaj dab tsev twb pov hwm kawg, twb qhia rau los tus txiv pheej tsis kam ua neeb kho tus niam. Yog tias tus txiv lam ua ib nyuag thaj neeb kho tus niam ces ntshe twb ho zoo thiab. Ces ntshe lawv twb hais tias lawv yuav tos es tus niam txo tus niam lub nra es lawv mam li los coj tus niam. Ces hnub ntawd tus niam yug kiag tau tus me nyuam ces tus niam txawm cia li, lub tsho txawm tsis poob thiab ces tus niam ntsej muag txawm daj daj, ntsej muag ntshaus ntshaus ces tus niam cia li tuag lawm. Ces tshuav tus leej txiv lauj. Ces tus txiv txawj li piav qhia rau lawv hais tias, Ab, no ces ntshe yog tim tus txiv lauj. Tim tus txiv, nws twb piav ob zaug npau suav li ntawd qhia tus txiv, es tus txiv kuj siab tsis tawg es tsis xav hais tias ntshe yuav muaj tej xwm txheej zoo li no. Es tus txiv txawj li tsis ua neeb kho tus niam, es tus niam txawj li ua li no lawm. Tus niam twb piav qhia tus txiv hais tias kom tus txiv ua ib thaj neeb kho tus niam, es cas muaj ib tug tub hluas txawm hais tus niam hais tias tos tus niam, muab tus niam lub nra txo tso es yuav coj tus niam mus, nyob los tus txiv tsis hlub no. Ntshe lawv coj mus lawm, txawj li piav qhia no rau niam tais ces niam tais txawj cem cem tus vauv hais tias yog tus vauv tsis xav yuav tsis xav hlub, es cas tus vauv ho tsis tham qhia tus niam tais, es tus niam tais mam li ua neeb kho tus ntxhais, es cas ua li no tus ntxhais txawj li tuag lawm. Ces lawv txawj muab tus ntxhais ntawd coj los pam tau ob peb hnub, lwj lwj, thaum ntawd mas nws tsis tau muaj tuj yeem tshej zoo yam zaum no mas lawv muab rau nws tus nees xwb mas tseem lwj lwj dub nciab. Mas cov tib neeg es nyob ze ib ncig ntawd mas lawv xav mas ntshai ntshai, vim rau qhov hais tias nws twb tsis muaj mob dab tsi li es nws cia li yug kiag tus me nyuam ces nws cia li tuag li ntawd xwb ces lawv ntshai ntshai nws tsuas tsi. Ces lawv muab nws coj faus tag, muaj ib tug es nws ib tug es phooj ywg nyob ze ntawd lawv thiab. Nws txawj los ua npau suav rau nws tus phooj ywg hais tias, Es Pov nws cem cem nws, Pov tsis hlub nws. Zaum no ces nws muab nws lub nra txo kiag lawm ces rau pov lawm ces tus Hmoob ntawd coj nws mus ces nws nrog tus Hmoob ntawd mus lawm, es kom Pov tsis txhob quaj thiab tsis txhob nrhiav txog nws, es tsis txhob seev txog es Ntxhiav lawm. Nws Ntxhiav txawm los hais li ntawd lauj. Ces Ntxhiav mus es ntshe Ntxhiav ua ib siab mus nrog tus Hmoob ntawd nyob. Tus Hmoob ntawd mas hlub hlub Ntxhiav li. No ces txawm los ua npau suav rau tus phooj ywg ntawd ces nws thiaj li hais no tag nrho ces nws tias, Es Ntxhiav, es tshuav koj tus me ab mos mos ne? Es kav liam, Pov ces cem kuv ces muab me ab nrog Pov nyob es kuv yuav mus, kuv mus ua kuv lub neej tom ntej no ces tag kis nws thiaj li sawv los nws thiaj li piav qhia lawv tias, es nag hmo nws pw es Ntxhiav los ua npau suav nws hais tias kom nws hais rau es Ntxhiav tus txiv Pov kom tsis txhob quaj tsis txhob nrhiav txog nws lawm, vim rau qhov nws nrog Pov nyob los Pov twb tsis hlub. Tus Hmoob ntawd thiaj li hlub hlub Ntxhiav ces nws yuav tau Ntxhiav muab Ntxhiav lub nra txo ces nws coj Ntxhiav mus lawm es kom tus txiv no tsis txhob nrhiav txog Ntxhiav lawm no ces hais li ntawd lauj ces tus phooj ywg ntawd thiaj li piav qhia peb hais tias, o, ntshe Ntxhiav muaj ib tug neeg zoo coj Ntxhiav mus ua Ntxhiav lub neej lawm, es vim rau qhov Pov tsis hlub ces ntshe lawv pom lawv hlub hlub ces lawv coj mus nrog lawv nyob lawm. Ces Ntxhiav thiaj li tuag tag tsuas tshuav Pov ib leeg. Pov thiaj li dai dai Ntxhiav ob niag me nyuam ntawd kuj ho loj lawm thiab. Ces txog rov qab los tham txog tom tus niam tais. Ces tus niam tais ntawd nws kuj tsis tau laus pes tsawg thiab, vim rau qhov tias Ntxhiav yog tus ntxhais hlob xwb, nws kuj tsis tau laus pes tsawg thiab ces nws txawm nyob nyob ces nws txawm muaj ib qho mob ces nws txawm noj es ib qho mov, txawm noj ib co niag dab tsi ces nws txawm fab ces nws tsis nco qab lauj. Nws tsis nco qab ces lawv muab nws zaws hno tag los yeej tsis xeev los ces coj mus txog tim nais maum los yeej tsis xeev los ces ua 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 ces tus niam ntawd cia li tuag thiab lauj. Tam sim no ces tshuav nws tej tub tej ntxhais kuj loj tiav nkauj tiav nraug tag lawm thiab ces tus niam ntawd tuag tag thiab ces thaum ntawd ces lawv txoj li tsis ntev tom qab no ces lawv txoj li es tuaj xam phaj cov neeg nyob hauv pob tsuas ces cov txiv tub ntawd lawv txoj li xam phaj mus rau sab teb chaws Amelikas tas lawm. Zaum no ntshe lawv twb loj loj tiav tub hluas thiab ntxhais hluas tas lawm na. Es txoj dab neeg no ces muab los tham tso tseg txij li no xwb, es muaj li cas mam li tham lawm yav tom ntej na.